Күндү үтүүбүм олохтоохторо, истээччилэрэ, көрөөччүлэрэ бүгүн 2021 сыл олунньу иккис күнэ. Дьылбыт оройо буолан ааста. Били дьыл оройугар дылы тымныйан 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 иһэр. Онтон муоһа мүлүрүйэр, дьылбыт оҕуһа тохсунньу биир күнүгэр Онтон ааскы күннэр аҕаланаллар, аллара түһүү барар. Уонна били үөрүүлээх кэмнэр диэххэ сөп, тоҕо диэххэ сотору-сотору 12 хонук буола-буола биирдии муоһа түһэн, онтон моонньоох баһа түһэн, хаас кэлэн, ылааҥы буолан киһи санаата көтөҕүллэр. Хатаһдьыттан киирбэт буолан хаалар. Хараарыар дылы тыаҕа сылдьар онон үчүгэй. Ымыйанан таһырдьа тугу эрэ үлэлээбитэ буолан иҥин диэбит курдук оннук да үчүгэй кэмнэр диэххэ сөп. Бээһэ акаһыгар арааһа оҕотох ханна да буолбатах тэрээһин оҥордум дии саныыбын. Онно дьыл оройугар Аман өс диэн ааттаан сүүрбэччэ сыл быһа туох улуустааҕы куолуһуттар күрэхтэһиилэрин тэрийэр этим. Онтон быйыл аһара тымныйан уонна бу хамсык кэлэн хойутаан ол көннөрү кэпсэтии тэрийиэххэ диэн итэҕэлгэ аналлаах кэпсэтии тэрийдим. Уонта таха киһи кытынна, бэккэ барда. Кыталык культура киинэ диэн баар Ньурбаҕа, Ньурба куоратын туга культуратын киинэ. Онно Максим Рожин диэн салайааччы директордаах ол культура киинэ салалтата көҥүллээн 13 киһи илэ кытынна, 11 киһи алҕас 12 киһи кэтэхтэн диэбит курдук. Ол кэтэхтэн кыттыбыт дьонум Борисов Виктор Борисович диэн киин куоракка Россия түмэлигэр үлэлиир Ньурбаттан төрүттээх киһи, то былыр-былыргыттан ити сүүрбэччэ сыл буолла бу Ньурбаҕа ийэ тыл түмсүү халаатын тэрийбиппит. Ону миигин кытта наар аман өһү тэрийсэр киһи. Дьэ уонна ол улууска баһылыктаан олорбут Попов Борис Николаевич диэн үтүө киһи Новосибирскай куоракка олорон эрэн кэтэхтэн кытынна диэххэ сөп. Кини бу аан дойдуга баар религиялар, итэҕэллэр тустарынан сэмииһин сырдатта, өйдөттө. Ону, ону биллэн туран мин туһанабын уонна ол дьоммор бээһэ кэпсээтэҕим дии. Ону буолан то Саха иһигэр киирэбиннэ Россияны туох-туохха бастаан Россия туох буола турарын ол курдук айдааннаах били Навальнай киинэтэ 106 мөлүйүөн киһи көрдө диэн курдук бүгүн көрдүм. Анаан били ютубка киирэн бараммын көрдүү тугу баттыыбын улахан улаатыннары таас баар ону баттаан бараммын били туох Геленджикка баар ким Путин уораҕайын диэн баттыыбын. Дворец Путина диэн онуоха оннук диэн таххан кэлэр ол туһунан элбэх киинэ устубуттар эбит туох түлүгэрдээх элбээн иһэр. Күлүүгүн аһыннаах эн бу сүүһүнэн миллиардаах уораҕайы миэнэ буолбатах диэти Путин ол тугуттан батынарын булгуйарын Россия дьонноро бары көрө-көрөлөр хайдах да күлүгүнүөхтэрин билбэттэр бэл Каваеваны кытта миэнэ буолбатах диирэ буолуо диилэр Каваеваны кытта былдьаһаллар эбит этэ. Уонна ол биир эмиэ күлүү гынар туохтара бу тохсунньу 31 күнүгэр 104 куоракка Россия 104 куоратыгар таҕыстылар. Путины утараннар, Навальнайы босхолоон уонна көҥүлү дии-диилэр хаһыытыы-хаһыытылар. Ыраахтааҕы киэр бар үлэҕиттэн царя долой диэннэр бааллар. Онно ол туохтар сорох дьоннор били сортир ыраастыыр чуумпуру тута сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Били ол Геленджикка баар уораҕайга ол Путин сортиригэр кыһыл көмүһүнэн дуйдаммыт тугунан ыраастыыр эбит. Дьону күлүү гынааһын иһин туох түлүгэр элбэх. Онон та Россияҕа туох айдаан баҕа буола тыыбыт түөрэ эргийэн да хаалла көҥүл курдук. Билигин сахаларбытыгар киириэххэ. Сахаларга туох хамсааһын баарый диэн. Эппитим курдук ол Ньурбаҕа саха эрин дьонун аан бастаан арааһа ити оннук кэпсэтиини тэрийдибит буоллар итэҕэл туһунан. Итэҕэл туһунан ол Ойуур Байбалдыын кэпсэттим. Ону ол Хаҥаласка, Тааттаҕа, Уонна ханна эрэ Кэбээйигэ эҥин тэрийтэлээтибит диир. То биһиги Ньурбаҕа инник көннөрү кэпсэтии курдук хаҕалаатыбыт. Маннык-маннык кыһалҕалар бааллар, маннык-маннык хамсааһыннар бааллар. Лена Валерьевна Федорова диэн таҥара итэҕэлэ диэни бэлиэтэппит биир дьоһун үтүө киһилээхпит. Политика билимин күрэстэһээччитэгин. Ол эмиэ еще бааһыналардаах, ол туһунан кэпсээтим. Уонна бу 69 сааспар тиийэн баран көһөппөтөҕө өттүбүттэн миэхэ биир кыһалҕа эбии эбилиннэ. Ол ыраах Турцияттан Бүлүү куоратыгар 5 ый сылдьыбыт саха тылын үөрэппит Алпер Дут Алпер Кэсээр диэн сүүрбэһиттэлээх уол миигин булан ылан саха тылыгар үөрэттэн хаайан саха тылыгар үөрэтэ сылдьабын кинини. Иһин аҕыйах тылы билэр, аҕыйах тыл билэр иһин үчүгэйдик суруйсан кэпсэтэр. Иһин быһыта орута өйдөһөбүт. Так ол кини саха тылын үөрэппитэ, саҕалаабыта 10 ый буолбут. Ону тэ итинник дьикти дьээбэ сонуннаахпын. Вот. Вот диэн тылбын хайдах эрэ быраҕарым бэрт буолуо Бүгүн күнүс ситиһибилиин аҕай улууһум дьаһалтатыттан мунньахтаан кэллим. Бу Саха сирин үрдүнэн Ньурбаҕа эрэ Попов Борис Николаевич баарын саҕана тыл сүбэтэ диэн тэриллибитэ. Оннук сүбэ ол биллэн турар киин куоракка президент иһинэн баар үлэлиир. Ол чэрчитинэн Римма Романова Жиркова диэн биир дьоһун саха тыл үөрэхтээх киһилээхпит Уус Алдан төрүттээх. Ол бу Ньурбаҕа баар оннук тыл сүбэтэ курдугу туох баар Саха сирин 34 улууһугар барытыгар тарҕатан турар. Онон кыра соҕус хамсааһыннар бааллар. Так уонна саха тылыгар тиэрмин оҥорор бөлөхтөр, игин тылга оонньуулар игин элбээн эрэллэр кэлин көрдөххө. Онон дьон тиһин өйдөбүллэрэ элбээн улаатан, дириҥээн, кэҥээн иһэр курдук көрдөхпүнэ. Урут дьыл игин диэни үчүгэйдик билбэт этилэр, буккуйаллар этэ. Сорохтор дьыл диэн тугуй ыһылы кытта тэҥ дуу иҥин дии игин аас үөрэхтээхтэрбит дии туохтуур дьоннор баар буккуйар дьоннор баар буолааччылар. Билигин бу тохсунньу бастакы күнүн Хаҥа Һыл диэн сөпкө ааттыыр дьоннор элбээн эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ тохсунньу бастакы күнүгэр Хаҥа дьыл буолбат, Хаҥа Һыл буолар. Ити Россия 1703 сыллаахха Петр Первай Европаттан киллэрбит өйдөбүлэ. Онтон ол тохсунньу бастакы күнүттэн биир ый буолан баран тохсунньу 31 күнүгэр холобур дьылбыт оройо буолар. Ол аата дьыл ортото. Ол туох уолталааҕый игин диэн дьон иһин билигин билэр буолан эрэллэр. Дьэ ону бэлиэтээн туруммут итэҕэлбит туһунан кэпсээтим. Ол Ойуур Байбал кэпсииринэн буолааны үс бэлиэтэммит итэҕэллээхпит. Бар билэҕит Кондукоп итэҕэлэ диэн, Аар Айыы итэҕэлэ, Тэрис итэҕэлэ, ол Айыы итэҕэлэ диэн уонна ол Кыымнар уонна ол Лена Валерьевна Федоровалаах тэрийбит ити итэҕэллэр барытын холбуур туохпут хамсааһыммыт таҥара итэҕэлэ диэн. Ити туох баар Азия омуктарын холбуур түүр төрүт омуктары холбуур былыр аан дойдуга бастакы даҕаны таҥара итэҕэлэ буолуһар таҥара диэн таҥара итэҕэлэ диэн. Тоҕо кэнниттэн ол сорохтор этэллэр ол кэнниттэн ити еврейдэр ону уоран дуу былдьаан да ыланнар иудаизм диэн тугу тэрийбиттэр диэн ааттыыллар итэҕэли. Онтон ол иудаизмтан Христос таҥаратын итэҕэлэ үөскээбит. Онтон ол кэнниттэн Магомед итэҕэл үөскээбит игин дииллэр. Тоҕо Будда хантан үөскээбитин билбэппин. Анаан үөрэппэппин, көннөрү били тэрээһиннэригэр көмөлөһөбүн. Били тэрийэр иһин кыра оҕус дьоҕур баар быһыылаах, айылҕаттан бэриллибит быһыылаах. Төһө итинник тоҕо бүгүҥҥү улуус дьаһалтатыгар буолбут мунньахха олунньу 13 күнүгэр элбэх тэрээһиннэри торумнаабыттар, онно сорохторо кыттыһыам, бары үчүгэй баҕалар. Ону бассаапка суруйуом, ханнык-ханнык ол тэрээһиннэр буолалларын. Онон хамсааһын баар, уһуктуу баар, сахалар тыыннаахпыт. Онон бу симэлийбэт туһугар дьон өйө-санаата тиллэн эрэриттэн үөрэбин. Аныгыскы ютубка көрсүөххэ дылы диэри.